Nyob zoo peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej pom cov paj no, peb nco puas tau tias cov paj no yog paj dab tsi? Peb cov uas nyob kiab nyob khw nyob nroog lawm na, peb ncaim cov paj los ntev lawm. Cov paj no mas nws nyob rau toj siab xwb os, nyob toj siab xwb. Cov paj no yog paj txiv ncaim toj. Lub sij hawm no paj sam sim tawg zoo nkauj tshaj plaws li, nyuam qhuav tawg nra thoob plaws roob thoob plaws hav. Mas kwv tij neej tsa sawv daws, paj sam sim tawg zoo nkauj tshaj plaws li, zoo nkaus peb cov tub thiab cov ntxhais uas sam sim nto nkauj, sam sim hlob tiav tub tiav txiv yuav tiav txiv. Mas kuv xav tham rau peb sawv daws hais tias, yog leej puav na, cov me tub cov me ntxhais, ib qho kuv pom peb sawv daws es kuv xav faib txoj kev xav rau peb, mas kuv pom tau tias peb ib txhia me tub ib txhia me ntxhais, thaum pib hlob, nyuam qhuav pib hlob tiav nkauj tiav nraug zoo li cov paj no, ces thaum hlob ces niam txiv hais los puav, ntuas los puav ces chim. Thaum nyuam qhuav pib hlob pom tej phooj tej ywg yuav txiv zom zaws, yuav poj niam zom zaws, ces yus xav tias nrog niam txiv nyob tsis mooj, ces mus yuav li lawv thiab lawm. Ces lam cia li mus yos yos ces yos ces pom nrheev ces cia li yuav kiag los lawm. Ho cov me ntxhais kuj ib yam nkaus ntag. Muaj ib tug yus tuaj tham yus ces yus cia li twb tsis paub tsis zoo, nyuam qhuav tawg tham thawj thawj zaug xwb los koj cia li mus yuav kiag lawm, vim tias tsis xav nrog niam txiv nyob lawm, tsis xav tos lawm, vim tias zoo nkaus nyob tsis mooj siab. Cov me tub cov me ntxhais, kuv xav tham rau peb li no hais tias lub caij yeej yuav txog, yog lub caij peb yeej mus nrhiav txij nrhiav nkawm yeej yuav txog. Yog peb tseem hlob tsis tau teeb, hlob tsis tau tiav nkauj tiav nraug tiag tiag, peb ua siab ntev tos, ua siab ntev tos. Kuv tau hais rau peb sawv daws li no tias ib hnub koj yeej yuav hlob thev nrog niam txiv nyob, yog koj tseem nyob tsis tau ib leeg. Ib hnub koj yeej yuav mus thev rau niam txiv yug, yog tias koj tseem yug tsis tau koj tus qub. Ib hnub koj yeej yuav txav thev rau niam txiv pav, yog koj tseem pab tsis tau koj tus kheej. Ib hnub koj yeej yuav sawv thev rau niam txiv lawv, yog koj tseem sawv tsis tau khov tib kho. Cov me tub cov me ntxhais, peb lub neej no tseem tshuav ntev, tseem tshuav deb, tseem tshuav dav. Ua siab tos mog, ua siab tos, ua siab thev, ua siab nyob. Lawv niam lawv txiv, pab niam pab txiv, rau niam txiv qhia, rau niam txiv yug, yug kom yus hlob tiav txiv hlob tiav nkauj tiag tiag, mas peb mam mus nrhiav peb lub neej. Peb lub neej tam sim no mus na, lub ntuj tam sim no nws pauv nws tsis zoo li qub lawm. Nws tsis zoo li thaum ub es lub ntuj nqaim nqaim, koj yuav txiv tag, koj yuav poj niam tag ces los nyob hauv lub tsev nyob ua ke ces sawv daws nyob ua ke no ces sawv daws sib nrhiav noj sib nrhiav haus xwb ces npaum li ntawd xwb. Tiam sis hnub no lub ntuj no nws dav dhau lawm ces yog koj tsis ua zoo xaiv tus uas phim koj, koj tsis ua zoo xaiv tus uas hlub koj tiag tiag, thiab tus koj hlub nws tiag tiag, koj siab tsis tag nws, nws siab tsis tag rau koj ces thaum nej cia li los sib yuav ces mam los pom tias, ua cas kuv tus txiv no cas yuav quav yeeb quav cawv, phooj ywg yuav haus yeeb haus cawv. Kuv mam los pom tias, ua cas kuv tus poj niam kuv tus nyab no kuv yuav los ua cas tub nkeeg ua luaj, tsis ua noj tsis ua haus, lub xub ceev mas tshwm los ob kuv lab tsis tau. Thaum no ces nws lig dhau lawm. Cov me tub cov me ntxhais, peb lub neej peb yuav cia taig no xwb los? Los peb lub neej peb xav kom vam meej xws luag, vam meej xws luag tej, muaj noj muaj haus, muaj vaj muaj tse, muaj tsheb caij. Vim tias peb lub neej no nws tsis tias nyob kev ua nkauj ua nraug xwb, tiam sis mas peb tseem yuav npaj peb lub neej yuav muaj vaj muaj tsev, txhia niam txhia xwm, muaj me tub me nyuam, lub neej tseem tshuav ntev. Mas cov me tub cov me ntxhais, kuv xav tham rau peb sawv daws coj mus xav, ua tiag thev nrog niam txiv nyob, kom yus hlob teeb niam teeb txiv, ua tiag thev rau niam txiv lawv, yus kawm kom paub tias lub neej ua li cas, ua tiag thev rau niam txiv yug, yug kom yus hlob lub siab, hlob lub ntsws, hlob cev nqaij daim tawv, ua tiag thev rau niam txiv pav, pav kom yus khov kho, yus nyob tau ib leeg lawm tso. Txog thaum no ces koj mus yuav leej twg, thaum ntawd koj thiaj tsis txhawj. Txawm muaj teeb meem no koj paub tias kuv nyob kuv tau lawm. Txoj kev peb nrhiav txij nrhiav nkawm mas yog txoj uas yog tiag tiag mas tsum zoo no na. Ces thaum koj khov kho, koj kawm txaus, koj paub txaus, koj nrhiav noj nrhiav haus tau lauj, thaum no es koj mam mus yuav ib tug los nrog koj nyob los koj mam mus yuav tus ntawd koj mam nrog tus ntawd nyob. Thaum no ces cas koj twb khov nws twb khov ces neb ob leeg los nyob ua ke ces thaum no ces neb lub neej thiaj li khov kho. Peb cov me tub me ntxhais Hmoob, peb pheej xav hais tias yus mus yuav tus txiv ces wb mam mus khwv, wb mam mus khwv, kuv tsis muaj thiab koj tsis muaj wb mam mus khwv. Lub neej ntawd txom nyem heev tshaj li na. Es yog koj hmoov zoo es koj tau tus hlub hlub koj, tus koj nyiam nyiam hlub koj es neb txawj ua noj no ces tau hais koj mus tau tus uas haj tseem yuav tsim kho tseem yuav phab thab na nws tus kheej no ntau, thaum no ces nws ua tsis tau ces koj mus ntsib tus quav yeeb quav cawv quav yeeb quav tshuaj, tus tsis muaj siab noj tub nkeeg, ces koj yuav ua cas? Thaum no koj yuav rov los rov tsis tau na, koj yuav mus los mus tsis tshab na, koj yuav ua cas? Rau qhov peb cov me ntxhais, kuv hais rau peb sawv daws hais tias hnub twg koj tawm rooj plaws mus sab nraud lawm na, koj txawm nyuam qhuav 11 12 xyoos koj tawm rooj plaws lawv muab koj lwm qaib kiag ces hnub ntawd ces koj rov qab los tuag koj niam koj txiv lub tsev tsis tau na, koj rov qab los tsis tau na. Ces koj yuav ua cas? Mus los mus tsis tshab, rov los rov tsis tau, ces koj yuav khuam nkuas pem ib nta. Peb cov ntxhais Hmoob uas muaj li no muaj coob tshaj plaws li. Cov me ntxhais, ceev faj nej lub neej. Kuv tshua txog nej sawv daws, xav kom thaum twg nej tawm rooj plaws es tawm mus yam khov kho, tsis muaj tus txiv, tus txiv tsis zoo rau kuv los tus txiv tsis hlub kuv los kuv nyob kuv tau nrhiav noj nrhiav haus kuv khov tib kho. Ua lag ua luam, ua laj ua kam, ua liaj ua teb kuv yeej ua yam khov kho tau ntag, tsis tos yuav pheej leej twg kiag li. Cov me tub thiab cov me ntxhais, yus lub neej no na peb pheej xav tias cia ib tug los txhab rau yus, los yus mus txhab rau ib tug. Yog ua li no teeb meem ntau na. Qhov zoo tshaj plaws mas zoo li uas lub log tsheb puas yog? Koj lub kuj yog lub puv puv li, kuv lub lub puv puv li, mas thaum neb los dhau rau lub tsheb mas neb thiaj mus yam zoo thiab mus yam tu tib yees puas yog? Ho ib lub niag muag, ib lub niag tawv, es neb los dhos xwb kuv cas dhos tau mas, dhos ces ib lub muag ib lub tawv ces thaum twg ces mus ces ua cas ib sab yuav vem ces thaum kawg lub tsheb no yeej mus tsis tau. Mas cov me tub cov me ntxhais, npaj kom koj khov kho tso, npaj kom nyob koj tau koj lub kheej tso, ua koj lub log tsheb kom tawv, yeej txeem, zoo txaus tso, es neb mam los sib dhos ua ke. Thaum neb sib dhos ua ke tag no ces lub tsheb thiaj li khiav yam li yeej txeem tshaj plaws, ces lub tsheb thiaj li yuav mus tau yam zoo, yuav thauj tau khoom hnyav thiaj nyob ntev, lub tsheb yuav tsis vem ne. Niaj hnub no lub ntuj nws pauv lawm, nws tsis zoo li qub thaum ub lawm. Kom peb cov me tub cov me ntxhais peb ceev faj peb lub neej, nco ntsoov hais tias yuav tus uas phim yus, yuav tus uas yus hlub yus thiab yus hlub nws, yus tag siab nws, nws tag siab rau yus mam li yuav. Txhob lam tau lam mus khaws ntawm tej ntug kev, txhob lam tau lam zoo tej cua tshuab tuaj koj cia li huam los mus coj los ua koj tus txiv. Tsis yog, vim tias lub ntuj no nws pauv lawm. Cov me tub cov me ntxhais, kuv xav faj rau nej sawv daws, faib rau nej coj mus xav hauv nej lub neej. Siab txias txias, siab ntev ntev tos, koj hnub nyoog tseem me, tseem tshuav sij hawm ntev koj yuav xaiv. Mas kuv tau tham ntau ob peb clip hais tias yog koj, yog peb yuav xaiv txij txeev kawm peb yuav ua li cas. Yog xav paub ntau dua no ces mus saib cov clip uas hais txog xaiv txij txeev kawm yeej muaj nyob hauv tib si lawm. Mas hnub no kuv xav tham rau peb cov tub cov ntxhais li no na, es kom nej lub neej tom ntej uas nej yuav mus ua lub neej tom ntej no, nej tus txij tus nkawm no, kom nej mus khov kho es mus yam kaj siab lug es ua koob ua hmoov rau niam rau txiv, kom niam txiv, yus niam yus txiv, niam pog txiv yawg sawv daws nyob yam kaj siab hlo mog. Peb tsum txawj xaiv, txawj xav, txawj mus, txawj yuav, txawj tawm rooj, vim tias lub neej no yog yus li nawb. Yuav tsum kho, yuav tsum tswj yus nawb. Cov me tub cov me ntxhais, tseem muaj ntau dua no thiab uas kuv xav tham rau nej, peb sib ntsib dua lwm lub caij lub nyoog lwm lub clip. Mas seb leej twg yuav xav paub ntau no ces nej kuj tiv tam hauv YouTube thiab hauv Facebook yeej muaj. Es kuv yuav faib cov lus no coj mus rau peb sawv daws tau coj mus xav kho peb sawv lub neej, kom peb kho peb cov Hmoob, cov kwv tij Hmoob, peb lub neej ntawm peb tus kheej kom xws luag sab nraud, luag muaj peb muaj, luag ntse peb ntse, luag paub peb paub, peb paub xws luag mog. Kuv Thawj Tuam Xeem Lis nyob hauv lub page Kho Hmoob Thoob Ntiaj Teb, peb sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.